re tswa kwa re na le memorial service morago ga memorial service tla be church service jaanong thulaganyo ke gore memorial service ga eo thulaganyo ke ya phitlho e tla dirwa ka mosodi then ha re tswa kwa go tla bo go na le church service e tla be e laolwa ke baruti a ke tsore ba tla ba tsere nako e kana ka eng go tsong go tla bo ba go tswalwa be ra go ipaakanyetsa tiro ka moso e tla re pele ga re phatlalla re tla itsisenya gore le one ka moso re simolla ka nako ke a leboga ra leboga malome. Thank you very much. Re tla go pathapelo ka moruti altar. Batsadi ke a le dumedisa re ka o ba ditlhogo ra boifa modimo morena modimo wa rona modimo wa ga Abraham wa ga Isaka le wa ga Jakoba wena o gogileng borra rona bodi nageng tsa lenyora modimo ra go lemoga ebile ka nako ena ra go laletsa gore jaaka re tla be re tswa fa re ya kolobatse morena modimo wa rona o re etelle pele ka baengele ba gago morena modimo wa rona re bua madi a morena Jesu mo tseleng e tlabe re etsa morena modimo wa rona go ya le go bua morena modimo wa rona nna le rona gonne re tshepile wena ga gona ope gape wena hela Jehova tsa taole morena modimo wa rona ka leina le le maatla la ga Jesu Kriste ra rapela amen. E ba ga itse re ka emelela ke dumela gore baruti ba siame re na le dikoloi ga gona mo go tere ka gona le order ra go tsamaya re ka emelela hela ra le ba go motseng